M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pano patiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 21 Disemba mu chaka ichi cha 2023, ndipo tikupitiriza kusinkhasinkha za chipulumutso chathu chimene Mulungu anatikonzera. Ndipo tiyeni tikhalire limodzi. Mawu athu oyamba tsiku la lero ndi m'buku la nyimbo ya Solomoni. Nyimbo ya Solomoni mutu 2 kuyamba ndime ya 8 kuzalekeza ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Grace Ganisieje kuchokera ku St. Francis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndochokera mthenga woyera monga adalembera Luka 1 kuyamba ndime ya 39 kuzalekeza ndime ya 45. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka mu Diocese ya Mangochi. Taonani wokondedwa wanga akubwera, akulumphalumpha pa mapiri. Mawu a m'buku la nyimbo ya Solomoni. Tamvani liwu la wokondedwa wanga, taonani akubwera, akulumphalumpha pa mapiri, akujowajowa pa zitunda. Wokondedwa wanga ali ngati mphoyo, kapena mwana wa mbawala. Si uyo wayimirirapoyo, kuseri kwa khoma la tulo, akusuzumira m'mawindo, akuyang'anira pa mawindo. Wokondedwa wanga akulankhula nkumandiwuza kuti, dzuka bwenzi langa wokongola wanga, tiye tizipita. Ona nyengo yachisanu yatha, mvula yatha ndipo yapitiratu. Maluwa ayamba kuoneka m'dziko, nthawi yoyimba yafika. Njiwa zikumveka kulira m'dziko mwathu, mikuyu ikubereka zipaso, mipesa ikuyamba maluwa, mitengoyo ikutulutsa fungo lokoma. Dzuka bwenzi langa, wokongola wanga, tiye tizipita. Iwe nkhunda yanga, yokhala m'ming'alu ya m'matanthwe, yobisala m'phiri lotsetsereka. Ntaonako nkhope yako, ntamvako liwu lako, paja liwu lako nlomveka bwino, ndipo nkhope yako ndiyokongola. Mawu a Ambuye. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri, ku muzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa m'nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Amene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adazazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adayankhula mokweza mawu kuti, ndinu odala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu mayi wa Ambuye anga muzandiyendere, chifukwa pamene
ndinamva malonje anu, mwana adayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinu odala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha zazikulu zake za chipulumutso chathu, makamaka zimene zinachitika mu plani yake ya chipulumutso ya Mulungu, lero pano tikukumana ndi amayi Mariya muthenga wabwino amene akuyendera msuweni wawo Elizabeth. Nyimbo zakhala zikuyimbidwa. Mundiyendere amayi Mariya, mundiyendere, nyimbo za mtengo wapatali. Ndipo timakhala tikuyimba nyimbo mokondwera, ndipo tikuona lero zimene zikuchitika kuti pamene amayi Mariya akuyendera msuweni wawo Elizabeth, pali zinthu zingapo zimene tiyenera anthu amakono ife tiphunzirepo. Chinthu choyamba nchona kuti mungataziwa kuti amayi Mariya analandira uthenga umene wa mtengo wapatali kuchokera kwa Angelo Gabriel. Ndipo analandira chimwemwe chimene ataona kuti alandira chimwemwe, alandira mtendere, anafuna kugawana ndi msuweni wawo Elizabeth chimwemwe chimene anachilandira. Ndiye pamene funa kukagawa chimwemwe, funa kukagawa mtendere, pamene tikuona kuti munthu akulola mapazi ake kuti ayende ngakhale kunali kumapiri kuti akagawe mtendere, akagawe chimwemwe. Ndipo poonesa kuti amakagawadi chimwemwe, ndi pamene tikuona kuti atangofika kumene tikumva kuti Elizabeth adazazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo mwana anatakatakanso ndi chimwemwe m'mimba mwa Elizabeth. Soneza kuti amayi Mariya adi anali chida chozesa chimwemwe, chogawa chimwemwe, chogawa mtendere. Ndipo anayamikira kwambiri ngakhale kuti muzaka anali osiyana kwambiri. Elizabeth anali nkhalamba, ndipo anabwera kuzagawa chimwemwe anali msungwana. Koma tikuona chinthu cha mtengo wapatali kuti Elizabeth sanaderere uchichepere wa amayi Mariya, makuti anaonamo mphamvu ya Mulungu, anaonamo kuti Mulungu ndi amene amagwira ntchito yake pa amayi Mariya, ndipo analemekeza chimenecho. Ambiri mwa ife ndiona kuti mwina kandi wansembe amene, kandi sister amene, kandi brother amene takhala tikumuona kubadwa kwake nkumakula, siku lina ngakhale kuti azozedwe kapena alumbire, sitiziwa kuonamo mphamvu ya Mulungu mwa munthu ameneyo. Ambiri mwa ife timadererabe chifukwa cha zaka. Koma tiziziwa kuti Elizabeth ali ndi chinthu choti atiphunzitse apa, kusaderera amayi Mariya kutengera kuti anali wachichepere ayi, koma anaganizira kuti iya uyuyo amene wandipezayi ndoti ndozazidwa ndi Mzimu Woyera, Mulungu Mzimu Woyera. Ndipo chimene chinapangisanso nawo Elizabeth kuzazidwanso ndi Mzimu Woyera. Ndipo adazindikira kuti mayi Mariya sanali munthu wamba, chimene chimatilephereka ife kuzindikira kuti amene tinaona ali achichepere kama agwa mamina kama tani, koma atafika level ina yake si anthu wamba, ndi atumiki a Mulungu. Mulungu amakhala kugwira ntchito yake kudzera mwa iwo. Tiphunzire kulemekeza atumiki a Mulungu. Mwina ndi anthu azisista athu, chemwali wathu, kandi brother anali, pafunika tiziwe kulemekeza wina aliyense amene Mulungu amusankhula pakati pathu kuti atitumikirenso ife tomwe. Tisaderere kuti wawa mukasine ndi mawapo sama olo chichewa chimene samachiziwa amene wawa, biology samaiziwa, agriculture samaiziwa, numatengera zimene zijazo ndikumaonamo bezo mwezi jazofuka zija mwa munthu wa Mulungu. Tiziziwa kuti munthu amene amakhala kuti Mzimu Woyera ukugwira ntchito pa iye. Tisaderere monga Elizabeth sanaderere Mariya, nafenso tikhale anthu olemekeza atumiki, ngakhale wooneka motani, ngakhale aoneke ochichepere motani. China chimene tikuona nchona kuti amayi Mariya apo pita kwa Elizabeth akupitisako chimwemwe, akupitisako mtendere.
kodi ife funso timakhala otanganidwa ndi kubweretsa chani kwa anzathu? Tikanakhala ena tikanatha ndithu kuloleradi kuyenda pansi kukampeza Elizabeth, koma makayamba kujeda kwa anthu, makayamba nena kumiseche business za ena kuma basi mphuno zathu kufenka kumeneko, kufenka business za ena, makambako za mmene anthu ena Mulungu adalisira. Mapeza kuti miyendo yathu ndithu yayenda, koma osati kuti ikukakambako zabwino ikabweretsa kuchimwemwe, koma ikabweretsa zinthu zosakhala bwino. Ambiri taona mwina ife amene timakhala mtawuni kupita ku nyumba kuti tikayendere anthu makamaka nyengo ya Christmas yayandikirayi, munthu kupeza kuti kungofika pokhota ku nyumba anthu ngomona kuthawa kukabisala m'minda, kukabisala tali kwambiri, kufunsa bwanji mukuthawa anthu akuchokera ku tawuni, mwana muti mukhale nawo pasi musangalale, mwina abweretsa mabisiketi maswiti, mwina abweretsa zinthu zontengo apatali ma 5,000 kuti akugawireni, chifukwa chani mukuthawa? Amene kuti amene wabwerawo ni moto kuti ocha, amene abwerawo kulongolola kuti apa sitipezapo mtendere, kuti sitili mu gulu limene lolo loti mwina tikamapita kukaona anthu kumuzi ngofika kulalata basi. Ayi osasamba iwe tabwera kuno, ayi mwakuti taona liwa mwakuti mukununga zambiri kwalalatira anthu aja kumana kuti abale tiye ndingothawa tikabisale. Amayi Maria atusanthawidwe anali atangofika pa khomo la msuweni wawo Elizabeth, pa khomo ponse kukhala pa mtendere. Koma ena ife ndiona kuti kungofika pa khomo basi mtendere umathawa, chimwemwe chimathawa. Tiyeni tiphunzire kukhala anthu ndipo tipemphe chaulere kuchoka kwa Mulungu, tikhale anthu ajaonera kuti tikafika kukanthu tikayendera anthu tikamasazika anthu azinena kuti iyayi khalanibe inu mumatisangalatsa, mumatimvetsa kukoma, musachoke pano mutidalisebe. Madaliso amene mwachoka nawo kunjira tifuna kuti atikwanire pa khomo pano, koma osati kuti anthu tawayendera mwapita mkati kukalowa nyumba anthu mwakapemphera kuti kodi amene yachoka nthawi chani, chipinjo chimenechi chisazika nthawi chani. Tiyeni tikhale anthu monga amayi Maria amene ataona kuti yayi chimwemwe achilandira akukagawa chimwemwe chimenechi, pajamanena kuti sungagawe chimene ulibe. Ifeyo tipemphe Mulungu kuti atipase mtendere mu mtima mwathu, atipase chimwemwe mu mtima mwathu, kuti pena paliponse pamene tapita tizikakhala anthu ogawa chimwemwe chimenechi, anthu ogawa mtendere umenewo. Tisayimbidwe ndi malemu atoti manje kuti yaji ucheni pakama pawo sipakuchedwa kuluba basi njenjenje kuluba business zaye na ife zisakhale mu gulu limenelo. Paka kumayimbiridwa nyimbo yoti apaseni nchape amwere, kumayimbiridwa ife tili a Khristu. Ife tiyeni tikhale chisanzo chabwino, tinene kuti ife nchape tinamwakale, ndife anthu onera ozesa mtendere, ndife anthu ozesa chimwemwe. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo, mwakoma nonse. Rosa